Dale. Hola, mi nombre es Santiago Zampayo, voy a ser el World 1 para la SUFI 2025, categoría escalado. Vamos a mostrar los pesos. La barra de 20, disco de 15. Bien. La barra no tiene nada. Disco de 15, barra de 20. Ok. No tiene cinta la barra, que vamos a hacerlo sostubar. Impecable. Acá, mostramos la distancia acá, de la pared a la primera línea de afuera. Vale. La primera distancia son 25 centímetros. Bien, ahora estirá hasta acá afuera. La segunda línea son 57 centímetros, 58. ¿Estamos? Y la distancia a la barra, 1,5 metros. Arrancás de espalda a la pared. ¿Estamos? Ahora un poquito. Sí, ahora un poquito. Pará que está medio cerca acá. A ver cómo se ve acá. A ver acá cómo está. La boca entra. La boca se ve o no. A ver ahí cómo está. Ahí está bien. Dale. Pará, yo digo. Vamos. Arriba. 3, 2, 1. Ellos van a entrar. Vos lo avisás.
Dale. Vale, Santi. Vamos arriba, vamos arriba. Vale, 1, 2.
No responde el cuerpo. Mañana estaba cagado antes de arrancar cómo lo iba a comer. Hice lo mismo pero con el mismo. Cómo lo iba a comer, que era efectuar. ¿Este de quién es? El cel. Ese es el largo. ¿Hundiste o cachado? ¿Lo trancaron o no? Sí, para mí que sí. Ah, sí. Sí, tantos. Yo iba ciego o cachado. Iba ciego o. La verdad que está como vaya. Para que no ayudas. Yo entrenaba con él. Yo entrenaba con él y le vamos adelante. A Nico le pasa lo mismo, entrenando mucho más que compitiendo. Pero ¿sabes qué puede pasar también? La Sandy le está dando sopa de plomo. ¿Me está dando? Sopa gallina. Caldo ¿Y gallina. por qué yo ando bien y él no? Porque el metabolismo de la mujer es diferente. Yo ando volando. Pero va a comparar. Yo tengo menos. Igual no voy a estar mal. Dice 15 de ¿Eh? No, yo hacía todo. Pero lo que pasa es que siempre me pasa gastando una hoja. Entonces yo tengo que hacer dos respiros. No, pero esto vos, yo no conozco que se haga que no se mate yo. Un día lo último. No apuré nunca, ¿no? Al final. Solo que se entregara, porque si él no se entregara, se mucho. Pero si él estuviera haciendo el open, yo sé. Si él estuviera haciendo la prueba, ¿cómo me Se caga todo. Si vos haces Ya que no me olvido de tu imagen tirada en el piso. vos estás- Esto es para mí. Esto es para mí, decía. ¿Sigue grabando esto, boludo? Larry, ¿sigue grabando esto? No está grabando, no, pero está ahí el cel. No vaya borrado. No, yo no toqué nada. Ahora borrado. No, yo no toqué nada. ¿Qué hija? Imagínate. Decile que se muere. ¿Qué pasó? Che, le queda solo uno. Vamos arriba. Vamos ahí, muchacho. Uno en línea. Partimos la boca porque no puede Sí, yo me Sí, voy. pero tiene que ser premio para hacerlo. Vos sos Hoy no se puede el por nada. mejor de él que gustaba la noche con él. Y si no salía, no. El centurión. Centurión. No, viste, para atrás fue la mañana y el domingo se lo trabó. Yo como centurión se lo tenía hecho. Amanecido, sí. Claro, eso se lo hace derecho. Una botella de whisky. Alzar a celular una botella de whisky, muchacho. Y se filmaba ahí, guau. Che, vos estabas haciendo vos sí, tú también te mensaje. Ay, bueno. Opa. Un gano. Eso bebe. Bueno. Vamos, Sandy, corazón. Me da que le viene un déjà vu al Larry. Sí. No, usted me lleva mal, pelate. No, ¿qué? No te preocupes. No, si me el grupo, viste que decía que malito. Llegaba y decía, mirá, dice la No. Había leído cualquier cosa, este loco. Por chuma. No, aquel. Que era que estaban en el estadio. Estaban en el estadio y llevaba mensaje de la llantita. Lo menos bola me dio, fuimos a mirar fútbol, estaba así con el celular. Del estadio al estadio. ¿Y eso cuándo fue? Ay, que no me da Día del estadio. Fue todo. Votaron en el Era plum, plum, pa. Estaban mirando. Votaron en el Franco del Pedro, en Argentina. ¿A quién mandaba? Ahí llevaba mensaje de la llantita y yo llevaba mensaje de la gordita. ¡Ah! Era vale, cruzaba para todos lados. Era. Mirá, si la hace. Pensá que viene la clava, loco, por celular chiquitito. Che, era plum. Apuntá que está filmando una Aparte yo iba a barrerme después de la ropa a mí el celular y me pasa y yo pensé que cuando tenía tomada. Y allá llevaban bomba para acá. Y sí, teledirigido. Che, el Santi miraba mi celular, yo sabía que miraba, pero estaba filmando el techo y no me está loco la vida.
Yo dije gol y con vuelta cuando me quedó así, sí. ¿Quién va ganando? Ahí terminamos hablando. ¿Qué tiempo? Pero hay uno que traiga la cosa de Che, si clasificamos, ¿qué hacemos? No. Estamos pasando de vergüenza acá. Estamos pasando mal de acá. Y es más, te digo, no voy a pagar nada. A mí me tenés que pagar el precio de Vos, los tres. tú me vas a pagar. Che, este coso está grabando hace horas acá, ¿no?